popit malo vode i idemo dalje. Se umorio. Nego, a jesi vidio kako su te svi pljeskali da ti trčiš, ha? Aj daj, tata te gleda tamo, odi popit malo vode, imaš koju majsku, idemo dalje. Ajde. Dva gužljaja. 2-3 gužljaja i to je to. Meni se treba otvoriti. Jes, bravo. Svi pojavljaju. Bravo. Da možeš, još kako si brz bio. Petar da jučko.